w jaki sposób jesteś w stanie odczytywać intencje? W biznesie? No to musisz się przekopać przez niesamowitą ilość masek. Więc intencjami, jak to mówią, piekło jest wybrukowane. Bo nie intencje budują, to czyny budują rzeczy, to czyny posuwają tematy do przodu, to właśnie działania. To nie jest tak, że firmy są niepoukładane. One są świetnie poukładane, natomiast z perspektywy czasu, po roku, półtora, ludzie przestają widzieć rzeczy. My jesteśmy, to znaczy nie będziemy, nie byliśmy, my jesteśmy dużo lepszymi menadżerami niż Zachód, niż Wschód. To dlatego polscy menadżerowie tak świetnie odnajdują się jako taki bridge między Wschodem a Zachodem. Przeliczaliśmy kiedyś spotkania w takiej w dużej organizacji. Załóżmy, że ta firma funkcjonuje 5 dni w tygodniu, 3 zmiany, ma łącznie 50 tych menadżerów i szybka kalkulacja. 50 menadżerów, 24 godziny, 50 zł, 250 dni w roku, 15 milionów złotych. Palimy kasę! Dzisiaj jest biznes o tym, jak nie palić kasy? Witajcie kochani w kolejnym odcinku Wywiadowni Gospodarczej. Przed nami dzisiaj Jarosław Rutkowski z RPCG. Cześć Jarku. Cześć, witam was. Bardzo dziękuję, witam wszystkich. Cześć. Słuchajcie, zrobię małe wprowadzenie, bo jest co wprowadzać naprawdę. My byliśmy pod wielkim wrażeniem, ale wy ocencie, czy wrażenie jest poprawne. Jarosław Rutkowski, przedsiębiorcą, współwłaścicielem RPCG, konsultantem i wdrożeniowcem z ponad 20-letnim doświadczeniem, pomimo dalej młodego wyglądu, w usprawnianiu organizacji w różnych skalach i na różnych skalach. Jego misja to wywracanie światów właścicieli firm do góry nogami. Uśmiecha się, chyba coś w tym jest. Po czym stawia ich z powrotem, tworząc bardziej poukładane struktury. Jego projekty przyniosły klientom zyski nawet na poziomie dodatkowej EBITDA plus $61,5 miliona, podkreślę. Naprawdę niezły wynik i to, co jest chyba najważniejsze, to zaledwie 1,5 roku, więc naprawdę nieźle. Zarządzał projektami w 19 krajach, na 3 kontynentach, dla firm o różnej wielkości, nawet dla firm, które zatrudniały, słuchajcie, 12 500 pracowników. Jaka główne obszary to procesy, systemy zarządzania oraz postawy menedżerskie. Wierzy, że lepszy menadżer to lepszy człowiek, a lepszy człowiek to lepszy świat. Dobry research? Tak, doskonałe. I to w zasadzie, to chyba byłaby ta misja, nie? Bo wywracanie komuś świata to tak jest, no przychodzi i wywraca mu świat. Ja to zbudowałem sobie klocki, poukładałem własne w taki sposób, a tu ktoś przychodzi z zewnątrz i chciałby je inaczej układać, to z takiej piaskownicy się najczęściej wyprasza. Hej, to nie ta piaskownica. Natomiast tak, zmiana na poziomie jednostki w firmach, menadżerów, to lepszy menadżer, czy lepszy człowiek, potem lepszy świat, to budujmy lepsze. Na pewno budujmy lepsze i każdą organizację można uczynić lepszą. To 100%. Super. Tak, świetne intro, bardzo dziękuję. No my się też No cieszymy. troszeczkę tam za dużo tego chwalenia. Nie przesadzałbym z tym. Zobaczymy, zweryfikują też pytania i twoje odpowiedzi, myślę. Jasne. Bo po to się spotkaliśmy, żeby poznać i twoją branżę, ale przede wszystkim ciebie. Pokazać od tej strony nie tylko doświadczeń takich zawodowych, ale życiowych. Przejść sobie przez te etapy, w których byłeś, w których jesteś, do czego dążysz i co zmieniasz, bo uważam, że to jest bardzo ważne. I pójdę sobie w pierwsze pytanie. Czy plany zawodowe, które miałeś, czy w ogóle kierunek rozwoju twój, się ziścił, sprawdził, zweryfikował, zmienił i czy jesteś w miejscu, w które sobie planowałeś jako, nie wiem, chłopak, który chociażby wybierał studia? Proste pytanie. Tak. Bo tak. Proste. W wieku, to była 6. klasa, tak 12-13 lat, dostałem taką książkę, właśnie odszukałem i polecam ją każdemu, natomiast mnie bardzo wtedy poruszyła. To była taka cienka książka Bernarda Tapie,
Jak starałem się przypomnieć, to myślałem, że to była książka Moje życie. Bernard Tapie Moje życie. Nie, to nie jest Bernard Tapie Moje życie, to jest Wygrać. On opowiada o swoich przejściach, swojej karierze, a w owym czasie, jak czytałem tę książkę, to Bernard Tapie był jednym z numerów na podium europejskim. Posiadał zespół Olympique Marseille, która była numerem 1 w lidze mistrzów. Posiadał takie firmy jak Adidas, firmę, która robiła telewizory i tak dalej, i tak dalej. Po prostu TUS biznesowy. No i ta książka mnie bardzo zainspirowała i wiedziałem, że będę chciał w przyszłości reorganizować. To już wtedy wiedziałem, że to jest dokładnie to, co chcę robić. No i czy ja ją zaprojektowałem, tą karierę? Nie wiem, wtedy to był 80 bodajże 7 rok, czy tam. To jeszcze byliśmy w innej epoce. Młodzież może nie do końca to znać. Zmiany natomiast dopiero po 89. Tak, wtedy akurat byłem za młody, żeby tak mocno wsiąść w te zmiany, za młody. No dobra, ale skąd dostałeś tą książkę? Od kogo? Jak do niej trafiłeś? Bo to jest Dostałem ją od przyjaciela mojego ojca. To przyjechał do Polski, był głównym mechanikiem u jakichś bogaczy na jachtach w Ameryce Północnej i jakoś nie wiem jak to się stało. Zainspirował się, kupił po prostu jadąc do nas książkę. Tą książkę pamiętam jako jedną z nielicznych, po prostu pochłonąłem. To nie wiem, czy odrywano mnie od niej. Super. Ale to już wtedy miałem takie marzenie, że tak, właśnie chciałbym układać firmy, biznesy i tak dalej. Więc tak, można. Ale wiesz co, to jest niesamowite, bo zobacz jak być może przemyślany prezent, przemyślana decyzja tego przyjaciela rodziny, który kupił po prostu książkę, dał kawałek siebie, jakąś część tego, co robił i po prostu cię zainspirował, bo wiesz, w wieku 12 czy 13 lat różne myśli przychodzą do głowy, tak? A nie aż tak uważam wielkie, tak? Bo na koniec, wiesz, to jest książka mogłaby się okazać zbyt ciężka albo nie do tego wieku, a jednak fajnie, że miałeś okazję się zainspirować, że ją chwyciłeś, przeczytałeś. Nie? Wiele książek wylądowało na półce, to otworzyłem pierwszą stronę, drugą i powiedziałem do widzenia. To nie ten czas. Natomiast ewidentnie ta książka trafiła i w czas, i w miejsce, i we mnie. Wbiła się we mnie jak w masło i wiedziałem, że to jest dokładnie coś, co chciałbym robić. A czy trochę wcześniej i później to już zawsze były u ciebie przedmioty ścisłe jakimś takim kierunkiem, który po prostu łatwo się tobie wybierało, czy nie? Przed tą książką bo to rozumiem, że było to tożsame po prostu z tą książką i to już szło później, tak? Bardzo lubiłem zawsze matematykę. Miałem fantastyczną nauczycielkę w liceum. Niesamowita. Już była wtedy bodajże emerytką, ale uczyła w szkole społecznej, do której uczęszczałem. I ona niesamowicie inspirowała. Wyciskała z nas 7 poty. I powtarzała jedną rzecz, którą wbiła w nas wszystkich, taką wąską grupę. Mówi, wtedy maturę się zdawała, potem się szło na studiach i zdawało się egzamin. Zawsze powtarzała, moje dzieci, matura to po drodze. Egzamin na studia to jest nasz numer 1 priorytet. I dokładnie tak było, więc maturę po drodze zrobiliśmy na 6, prawie wszyscy. Bo to nie ona była celem nauki. Absolutnie. Natura to była po drodze i ona miała rację. Jak wyznaczysz sobie taki daleko idący, daleki cel, to reszta wszystko się okazuje, to jest po drodze. Mniejsze cele to jest po drodze. A jeszcze wracając, to każdy ma szansę inspirować każdego. Człowieka po prostu. To akurat on nie wiem jak to się stało. Można powiedzieć zrządzenie losu, przypadek, Bóg tak chciał, możemy wymyślać. Natomiast tak, to akurat wtedy we mnie trafiło i myślę, że to jest istotne, żeby inspirować ludzi, bo nawet nie wiesz kiedy coś zrobisz, co jednak pociągnie drugiego człowieka, nawet nie dzisiaj, ale za chwilę. Tak jak wspomniany autor książki nie wiedział, że cię zainspiruje. Tak. A sam tytuł właśnie, czy sama lektura mówi o wygrywaniu w sporcie, czy wygrać też w biznesie? Wiesz co, on wygrywał. On był, to jest facet, który był takim challengerem, lubił wyzwania
No, skończył jak skończył. Skończył w więzieniu. No coś tam się nie Za powiodło bardzo po się drodze, starał. ale to tam przy takich już pewnie dużych zabawach to i polityka, i to, i tamto, i to potem się zaczęło w jakiś inny sposób pewnie i u niego przekładać. Ale to widzisz, to po części tą książką odpowiedziałeś nam na pytanie, które chcieliśmy ci zadać, kto cię w ten kierunek biznesu popchnął. No trochę przyjaciel rodziny, Tak. trochę rodzice, no bo mieli takich przyjaciół, więc to jest też wartość dodana, uważam. No. I książka świetna i na pewno to jest genialny pomysł dla większości z nas, żeby właśnie te prezenty robić przemyślane i próbować czymś się faktycznie inspirować, co powiedziałeś, nie? Tak, plus jeszcze ciekawostka jest taka, że w tej części świata, tu mam na myśli były blok postsowiecki, mieliśmy szansę przeżyć i dotknąć sami namacalnie każdy z systemów funkcjonujących. I wolna gospodarka, i dziki zachód, czy tam dziki wschód wtedy u nas, socjalizm, jak najbardziej. Fantastycznie. Po prostu mamy takie gro doświadczeń. Szeroki wachlarz doświadczeń. Szeroki. To myślę, że mało z których krajów ma. No oczywiście młodzież dzisiaj już nie ma tego. Mówię takie młodzież, nasze dzieci i tak dalej. Natomiast te roczniki, powiedzmy tam, no nie będę mówił, ale również młodzież, tylko już taka bardziej dojrzała i doświadczona ma. I to jest coś niesamowitego. Jak porównuję kraje, biznesy, menadżerów w różnych krajach, to mamy potężną wartość dodaną i przewagę, z której nie zdajemy sobie sprawy tutaj Polacy. Wiesz co, ale ostatnio w filmie, przepraszam cię, w filmie opowiadającym o historii Błaszczykowskiego, jeden z trenerów, mi bardzo zapadło to w głowie, jeden z trenerów powiedział, że dzisiaj piłkarze młodzi, którzy wchodzą w ogóle do tego sportu, do tej dyscypliny, mają jeden główny problem, że nie ma biednych dzieci. A ja bym poszedł krok dalej i po części można się z tym zgodzić, ale wydaje mi się, że bardziej chodzi o mental tych dzieci. Czyli brak Takiej determinacji. taka determinacja. Te dzieciaki po prostu często łapią to, o czym ty powiedziałeś, a propos nawet tej książki, czyli trochę wygrywać. Mam szansę, widzę swoją jakąś perspektywę, czyli coś mi wychodzi, jestem w tym dobry. Pre do przodu. I coś w tym jest, wiesz? I pod tym względem uważam, że faktycznie lekkie czasy tworzą słabych ludzi, Tak. a ciężkie czasy mocnych. I to, wiesz, to też nie ja wymyśliłem. Tak. Znaczy w 100% się z tym zgadzam. Problem jest taki, to my rodzice to psujemy. To rodzice psują, to nikt Rodzice nie psują własne dzieci. To nie, te dzieci są doskonałe. To rodzice ich zepsuli. I niestety taka jest prawda. No, możemy się oszukiwać lub nie. Ja zawsze wolę patrzeć choćby w czarną, w czarny scenariusz, ale w prawdę. A co rozumiesz przez to, że je psują? Psują, nie pozwalając im się przewracać, nie pozwalając im popełniać błędów, nie pozwalając, otaczając ich jak ponczusie w maśle, nie pozwalają im niczego dotknąć, rozwinąć się, pójść mile dalej, nie? Bo to właśnie to, co kształtuje te trudne czasy, kształtują ludzi, twarde charaktery, które chcą iść o mile dalej, a nie stanąć na pierwszym przystanku i już powiedzieć, nie idę. Tak. To trochę jak w sporcie, chyba reprezentacja Argentyny, która jest mistrzem świata, to większość tych dzieciaków się wywodzi z biedy, czy nawet z ubóstwa skrajnego i jadąc na mundial nie miały planu B. Że trochę jak się widzi wywiady z polskimi piłkarzami, no postaramy się, zobaczymy, ale jak nie, no to sobie wrócimy, nie ma problemu. A w Argentynie albo medal, albo nie wracamy w ogóle do domu. Nie chcę się wypowiadać na temat piłki, bo tu w naszym kraju to wszyscy są znawcami, więc cokolwiek nie powiesz, to zawsze komuś nadepniesz na palec. Mówię o tym, jak to językowo wygląda. Same te wywiady. Więc możemy porozmawiać o wszystkim. O No. wszystkim. Natomiast piłkę zostawmy z boku. Nie, ja się na piłce nawet nie znam, więc nie pójdę w tym kierunku absolutnie. To ty jesteś tym jedynym, który... Ale za to Zachowuję pokorę, lubię tak? kibicować zazwyczaj przeciwnej drużynie, bo wtedy mam największą O tak, radość, kiedy tak. przegrywa drużyna tych ludzi, którzy kibicują, to wtedy jest wesoło. bo- Przekora to jest cecha nieusuwalna. Tak, to prawda. No. Bez partnerów strategicznych ten program nie mógłby się odbyć. Trenda Group. Kompleksowe wsparcie dla biznesu w zakresie
transakcji, sporów, podatków. Drodzy widzowie, za nami kilkadziesiąt już odcinków Wywiadowni Gospodarczej. Za nami też premiera książki mojego autorstwa, czyli Tomasza Ostojskiego, pod nazwą Ostoja Inspiracji. A tutaj najciekawsze podpowiedzi, refleksje i patenty na to, jak odnieść sukces w życiu i w biznesie. Tutaj są w środku podpowiedzi, refleksje naszych gości. Link w opisie. A ja zapraszam. Słuchajcie, to tu odpowiedziałeś na to pytanie i bardzo ładnie wybrnąłeś. No, patrzę właśnie w takie swoje notatki, bo pozwoliłem sobie tam zanotować kilka rzeczy, które na pewno chciałbym przebić. Chciałeś wyprzedzić Super. nasze Chciałbym pytania. przebić. To Po fajnie. prostu chciałbym przebić To się cieszę, bo będziemy mogli Ciebie poznać z różnych stron, ale też może każdy z nas coś po prostu dla siebie wyciągnie. A jakbyśmy poszli w porażki, sukcesy czy wyzwania? No, to porażek też przytrafiło mi się, to kilka, kilka. Są takie porażki, które, no właśnie, teraz czy porażka, czy przegrana. Właśnie miałem okazję uczestniczyć chwilę w mowie motywacyjnej, czy przed audytorium Mateusza Kośnierewicza i zadał takie pytanie. Czy to, że przegrałem na olimpiadzie, tam zająłem 4. miejsce, to przegrana, czy to porażka? I to jest bardzo ciekawe, dobre, fajne pytanie, bo przegrana w jakiś sposób możecie inspirować, a porażka możecie już zakopać. A czy nie chodzi bardziej o definicję właśnie Tak, tego? ale to jest ciekawe, żeby tak uzmysłowić sobie, bo też co powtarzam, licznym gronu, albo nieliczni wyłapują niuanse, to jest, mamy słowa inaczej. Drzwi jesteś w stanie otworzyć kluczem. Jesteś też w stanie otworzyć wytrychem. Natomiast wytrychem się posługuje ten ku złemu. Kluczem ten ku dobremu, no bo wchodzi do swojego. I tak też jest ze słowami. Są słowa klucze i słowa wytrychy, o których chciałem tutaj też nadmienić, ale to też dają, to są takie niuanse, których na pierwszy rzut oka, nawet się nie zastanawiając, nie wyłapujesz, natomiast w głowie zaczyna ci się coś tworzyć. A potem na tym jest zbudowany, okazuje się, nie wiem, kawałek świata. A to znowu powoduje, że ludzie żyją w pełnej nieświadomości wielu rzeczy. A propos porażek, więc wracam do pytania. Przepraszam, ja taki... Nie, super, no właśnie o to Wrócę chodzi. do tych słów klucze, bo to zanotowałem sobie szczególnie 2, które są niesamowicie popularne obecnie. Powiedziałbym na czasie, przed którymi trzeba mieć duży respekt, bo one mogą ku dobremu i ku złemu służyć. Więc sukcesów tak, było wiele, dużo projektów, które miałem okazję realizować, były trudnymi projektami. To też idąc na trudne projekty inaczej kształtujesz swoje postrzeganie i pracę, zawsze pod presją. Więc tak jak wspomniałeś, spektakularne, chyba takich inaczej. Największym wyróżnieniem, jakie dostałem, to CEO, z którym pracowałem i z jego organizacją 7 000 ludzi, powiedzmy, w roku 2013-14. Zrobiliśmy przefantastyczny projekt w Rumunii na sieci stacji, odpowiednik, powiedzmy, naszego Lotosu, drugi na rynku. Wtedy zrobiliśmy projekt, który pomógł im pchnąć EBITDA z 0 na 60 milionów dolarów w ciągu 1,5 roku. Oczywiście to nie jest tak, że wchodzi zespół i jak czarodziejską różdżką i zrobiliśmy robotę i to fantastycznie można przypisać sobie order. Nie, to jest ciężka praca przede wszystkim zespołu klienta, bo my jesteśmy osobami z zewnątrz, przyklejamy się do organizacji i tak moderujemy, aby ona, inaczej, wycisnąć z niej 7 poty. To nie jest tak, że wyciskamy 7 poty, to tylko poprawiamy, zdejmujemy hamulce, poprawiamy, udrażniamy wiele rzeczy. Tak jak wspomniałeś, nawiążemy pewnie za chwilę do tego procesy, systemy zarządzania i postawy menedżerskie, takie 3 filary każdej organizacji. To tenże CEO po 5 latach. Po 5 latach zadzwonił do mnie i mówi: cześć Jarosław, jak się miewasz? Nie słyszeliśmy się faktycznie dosyć długo.
mam dla ciebie dwie wiadomości. Jedna to jest taka, projekt, któryś już z rzędu projekt, którego nie zrobiłeś, dlatego że nie uwierzyłem, że to jest do zrobienia, a mówiłeś, że z rafinerii można wyciągnąć w ciągu roku około $20 milionów. A ja twierdziłem, że bez zainwestowania 150 milionów to 20, to ja nie wiem jak zrobić, a 150 nie chcę inwestować. A my znowu mówimy, to są nieinwestycyjne rzeczy, to są usprawnienia organizacyjne przy różnych miejscach i w przeróżnych workstreamach czy strumieniach wartości organizacji. I mówi, chciałem cię poprosić, żebyś znowu dołączył zespołem swoim, zrobimy duży projekt, albo nawet i kilka. Natomiast po pierwsze, chciałem ci podziękować, bo na bazie analiz i tego, co zostawiłeś po sobie, zaczęliśmy to robić. I Czyli otworzyły się oczy po prostu. Tak, i przez 3 lata zrobiliśmy tam 60 parę milionów na tej rafinerii dolarów usprawnień. Bezinwestycyjnych bądź mało OPEX-owa. A druga rzecz, mówi, to nie pracował inaczej. Pracował ze wszystkimi firmami konsultingowymi, startując tam. Pewnie mógłbym wymieniać tutaj od najwyższych do trochę mniej niższych. No my jesteśmy takim, nazwijmy to butikiem. Natomiast powiedział, z żadną z tych firm konsultingowych nie osiągnęliśmy realnie tyle, co osiągnęliśmy z twoim zespołem. Więc dołączyliśmy i faktycznie udało się znowu. Akurat w tej organizacji tam było 30 spółek. Więc w jednej ze spółek zrobić $6 milionów usprawnień w ciągu roku, to zrealizowanych. Więc to jest coś, co utkwiło mi niesamowicie w pamięci, natomiast to jest kwestia determinacji i możliwości, czyli jeżeli organizacja pozwala nam się dołączyć do niej i pozwala nam na dużo, to można z organizacji wycisnąć dużo, jak pokazują przykłady. No i teraz wróćmy do tych porażek, bo to czy to była porażka? No nie zakopała mnie i co cię nie zabije, to cię wzmocni. To tak było w moim przypadku. To był rok 2016-17. Miałem taką mocną determinację, żeby skończyć jeździć po świecie, bo tu synowie rosną i tak, żona, a ja tylko na weekendy albo co któryś w domu, więc bardzo chciałem coś lokalnie robić i tak wpadłem z inwestycjami, no i tak jak już wpadłem z inwestycjami, to własnych sumptów plus inwestorów straciłem 10 milionów złotych w naszym kraju, plus 2 lata pracy za nic. To było trudne, bo to doprowadziło mnie i moją rodzinę do bankructwa, to tak mało powiedziane. Wydrenowany ze wszystkich środków finansowych byliśmy. I tutaj chylę czoła przed moją żoną, bo to ona mnie wyciągnęła z tego. Ja już nie widziałem żadnej drogi wyjścia. To tylko jedna równia pochyła, tylko pytanie kiedy i jak. Natomiast tak, co cię nie zabije, to cię wzmocni. Strata bardzo bolesna. No i kilka lat pracy. Natomiast po czasie, jak już udało mi się odzyskać siły i mentalnie, to zrozumiałem, jak bardzo mnie to wzmocniło. Więc zrozumiałem też, ile rzeczy, jakie błędy popełniłem. No tak, konsultant. To żona jest lepsza w usprawnieniu nawet od ciebie. Wiesz co, tak, każda żona jest po to, żeby pomóc mężowi wtedy, kiedy mu trzeba i przyniesie pałkę, kiedy też trzeba. Pod warunkiem, że Ale chociaż warunki są. jest cały czas ta sama żona, bo ona cię zna, bo jak już masz 5., 10., to tam już wiesz lepiej, nie? To po prostu wiesz lepiej. A ja jestem szczęśliwym mężem tej samej żony, za co oczywiście moje kochanie chylę czoła. To jest niesamowite mieć taką osobę przy sobie. Poruszająca historia. Tak. No, trzeba sobie uzmysłowić też, przez co ona z dziećmi przyszła. Nie? To nigdy nie jesteś tym samym. Widmo, że będziemy zaraz w namiocie mieszkać i tak dalej. No może nie tak drastycznie, bo zawsze jeszcze rodzice gdzieś są w obwodzie, jedni drudzy. No natomiast mając tam 30, zaraz jakie 30, tam blisko 40 lat. No 40, tak, brawo. Przy 40 zafundowałem sobie jej rodzinie jazdę bez trzymanki. To było bolesne, bardzo bolesne.
No to czy to była porażka? No to była, na pewno ewidentnie to była klęska, która no, mogła się skończyć tragicznie, natomiast ona się skończyła szczęśliwie. Finał finałów, z perspektywy czasu finałów, żony pewnie i Boga, to no, pozwoliła mi wrócić do biznesu. I jesteś innym człowiekiem. Trafiłem na bardzo ambitny projekt. Pół roku zabrało mi, żeby dojść do siebie, ale jak już doszedłem do siebie, to zrobiliśmy znowu majstersztyk w organizacji, która wydawałoby się jest niesamowicie poukładana. Mówisz o tej firmie polskiej? Nie mówię tutaj o BP. Niesamowicie dobrze poukładana organizacja, stuletnia organizacja z tradycjami, z dobrze poukładanymi procesami, bardzo dobrze zorganizowanym systemem zarządzania, więc co można w niej poprawić? No okazuje się, że drobnymi rzeczami plus całym aspektem postaw menedżerskich można bardzo dużo, bo na największym terminalu paliwowo-gazowym udało się zrobić rezultaty na poziomie wzrost produktywności pracowników utrzymania ruchu różnych kraftów między 78 a 81% rok do roku. To jest potężny wzrost. To jest z 3,5 godziny średnio pracy na kluczu, tak to nazywamy wrench time. Udało się to podnieść do między 6,3 a 6,5 godziny pracy na kluczu w ciągu zmiany. To potężny skok. To znaczy, że wszystko się da usprawnić? Wszystko się da usprawnić. Wszystko się da zrobić lepiej. Absolutnie tak. To jest ciekawe, nie? Bo większość ludzi zakładałoby z założenia takiego nawet wydawało mi się logicznego, nie? Że nie da się wszystkiego usprawnić, tak? A to jednak da się zrobić to lepiej. Da się i to w bardzo dobrze poukładanych organizacjach. Kiedyś, to był chyba jeszcze tam 2002, trafiliśmy do takiej firmy Johnson's Control. Firma z branży samochodowej. Niesamowicie poukładana. Operacje na otwartym sercu profesora Liga, to by chętnie przeprowadzał tam, a wszystko tak poukładane, no jak puzzle działają. Robiliśmy projekty w takich organizacjach jak McDonald's, Pizza Hut. Co w McDonaldzie przyjdziesz i poprawisz? No to bierzesz książkę, czytasz i w zasadzie ją I postępujesz krok tak. urzeczywistniasz. Tam absolutnie nic. No. Prócz tam jakiegoś drobnego forecastingu i przeniesienia tego, co mieli, na rzeczywistość. Więc to cała masa takich przypadków. To oczywiście mówimy o wielkich biznesach, korporacjach, ale to każdy biznes, mniejsze firmy to samo. Ale widzisz, jeśli patrzeć z tej strony, jakie podmioty już obsługiwaliście, z jakimi markami się mierzyliście, Tak. z jakim ego się mierzyliście, bo uważam, że ci ludzie, którzy zarządzają tym biznesem, no są, no też na pewno... Mają świadomość tego, co zbudowali. Nie, no myślę, że nie są łatwymi bo to na początku być może nawet są przeciwnikami ciebie, bo trochę wchodzisz w ich kompetencje, tak uważam, z zespołem, pokazujesz trochę i błędy, ale trochę kwestie do poprawy, tak? Znaczy, to nie są błędy, to ja od razu No właśnie, dlatego chciałbym... Chcę wyklarować. No właśnie. Jeden to jest tak, faktycznie można chylić czoła, potężne organizacje i co tam taka butikowa firemka czy firma chce zrobić? Kiedyś mieliśmy taką sytuację, nie było CEO na otwarcie analizy, był wiceprezydent całej grupy i mówi: Jarosław, dlaczego my w ogóle siedzimy w jednym pokoju? Nie jesteście nawet EY, nie jesteście nawet ktokolwiek. I jeszcze mi mówisz, że nie robiliście projektów w paliwowce. Mówię, nie robiliśmy. A któryś z was tutaj, z tych twoich konsultantów robi? Nie. No chłopie. To co my robimy w tym samym pokoju? No mówię, zaczynamy analizę. No i udało się, że zaczęliśmy tę analizę. Ciężko było jemu powiedzieć nie, jeżeli CEO powiedział, chce analizę. Z tej analizy wyniknęło bardzo dużo rzeczy, dużo nieefektywności i tak dalej. I teraz skąd się to bierze? To nie jest tak, że firmy są niepoukładane. One są świetnie poukładane, natomiast z perspektywy czasu, po roku, półtora, ludzie przestają widzieć rzeczy. Przyzwyczajają się do rzeczy, których nie zmienili na lepsze
więc się do nich przyzwyczaili. Z bliska To tego znowu- nie widzą. I znowu to powiedzenie tam wyślij, co tam, wróbla do wrony, będzie krakał jak wrona po roku. No i to dokładnie tak jest. Jak jednostka wkracza do firmy, pod warunkiem, że nie na szczebel CEO, to zawsze wchodzi w pewne uwarunkowania. Choćby był mistrzem świata, musi się dostosować. Po pewnym czasie już nawet nie wie, co dostosował, a co jeszcze by chciał zmienić. Ja miałem taką okazję pełnić funkcję w międzyczasie, jak uprawiam ten zawód, który uprawiam. Nazwijmy to konsultant, chociaż to nie do końca jest konsultant, bardziej taki wdrożeniowiec. To byłem dyrektorem operacyjnym u jednego z klientów przez pewien czas i później dyrektorem generalnym, więc mam takie... Wachlarz doświadczeń mam bardzo szeroki. Po około roku do 1,5, będąc dyrektorem operacyjnym, nie widziałem całej masy rzeczy. Całej masy rzeczy. I tylko natrafiłem na swoje notatki z pierwszych miesięcy. Ja mówię, kurczę, jestem ślepy. Mówię, muszę zadzwonić po kumpli, żeby wpadli i coś powiedzieli. No oczywiście, ale to tak jest. To tak jest. To jest cała masa uwarunkowań, później chęci, później tempa. Że jednostka i tak się dalej, wtapia. i tak dalej. Też trzeba pamiętać, że jeżeli walczysz tam któryś rok z rzędu o poprawę tego, poprawę tamtego, no to już walczysz tam 5., 6. rok, to już jedziesz tam promile, drobnostki. Powiedzmy w pierwsze 2-3 lata to ucinasz tam ostro. Można poprawić, dużo poprawić, ale potem to już się staje, przepraszam, może słowo nudne to nie jest, ale to jest inny rodzaj pasji, którą widzisz na promilach. Tam po przecinku poprawiliśmy się o X, ale po przecinku, no tak, po przecinku. To też w ludziach może jest mniej inspirujące. To trzeba wtedy znaleźć źródła inspiracji do tego, żeby dać siebie więcej. I to powinno być źródło zewnętrzne, właśnie tacy kumple spoza organizacji. No wiesz co, takie, dlatego znowu ja uważam, że zabranie ludzi, którzy doświadczyli różnych biznesów, doświadczyli różnych sytuacji, natomiast takie białe kartki, to okej, to w tym biznesie nie robiliśmy nic. O, świetnie, to wolałbym iść z tymi, niż z tymi, którzy robili tam całą masę rzeczy. Dlaczego? Bo oni będą widzieć. Oni nie będą robić założeń, nie będą robić skrótów, a przede wszystkim włączą i aktywizują ludzi, bo nie będą przychodzili jako ekspert. O, ekspert, on wie lepiej. To pokaż. Potem ci będą udowadniać, że ty wcale nie wiedziałeś lepiej, bo nie wiedziałeś całej masy niuansów. Bo ich które nie po prostu zauważyłeś. Zadać naiwne nie pytania. znasz i tak dalej. Nawet nie znasz, nie? A będąc ekspertem, okazuje się, że jest cała masa rzeczy, których nie wiesz. No bo Albo już sobie utarłeś, no? te uwarunkowania tej firmy, pomimo że robi to samo, to ja byłem w 3 firmach paliwowych. Niby to samo robią, ale każda robi inaczej. Każda robi inaczej, każda robi na swój sposób i z tamtej nie da się przenieść do tej, a z tej nie da się przenieść do tamtej. Tak po prostu w sposób oczywisty. A do tego jeszcze nachodzą ludzie, a to nasza kultura organizacyjna trochę inna. O tak, faktycznie. No dobra, ale Jarek, zobacz, bo mówimy o globalnych firmach. Tak. Taka jest prawda. Mówimy o globalnych firmach. Czy w takim razie no jesteś współwłaścicielem RPCG i czy dla waszej firmy jest miejsce w ogóle w Polsce? Czy kto może do was przyjść? Kto jest dla was klientem? Pracujemy z klientami, którzy mają powyżej 200-300 osób organizacje. Czyli to jest klucz pierwszy? Robią gdzieś koło 100 milionów złotych obrotu. No bo to też takie projekty kosztują, nie oszukujmy się. Z każdej firmy da się wycisnąć. Nasze projekty mają to do siebie, że staramy się je układać w taki sposób, żeby w ciągu projektu ten projekt już się zwracał, albo powiedzmy przyniósł tam 80% kosztów projektu, żeby już się zwróciła klientowi w trakcie trwania projektu. Ostatnimi czasy bardzo nam się dobrze udaje robić tak przynajmniej jeden, czyli zwraca się w 100%. Natomiast nasza nadrzędna dewiza jest taka, żeby te projekty przynosiły od momentu zakończenia inwestycji, która powiedzmy trwa tam 9-12 miesięcy. No właśnie, o to chciałem zapytać. I to jest jakiś standard? Czy to jest około 12? Żeby ten projekt przyniósł mu przynajmniej 300%. Czyli wydałem jeden, dostaniesz człowieku, dostaniesz szefie 3.
I zazwyczaj to jest więcej. Znaczy, jeżeli weźmiemy sobie teraz tam medianę, to tam jest sporo więcej. Rekordzista chyba, który robiliśmy tam niecałe 10. 10 z jednego. 10 z jednego. No, miałem okazję widzieć projekt, który ty zrealizowałeś. Byłem w firmie, Fantastyczna firma. Formika, możemy No mówić. właśnie, o bo tym. nie wiedziałem, czy możesz mówić, czy nie. No, po pierwsze byłem pod wrażeniem firmy, tej tablicy, którą pokazaliście, bo to robi naprawdę olbrzymie wrażenie, gdzie jest jasno rozpisane, gdzie co z czego, kto jakie ma zadanie, jest pięknie to po prostu podzielone. I się do tego ktoś odnosi, to są taka laurka ta wasza i fajnie, że mogłeś to pokazać, bo uważam, że nie wiem, może będzie okazja pokazania tego, czy zapraszamy do Jarka, jego firmy, gdzie... Zapraszamy. No dokładnie, że może warto by było zebrać, jeśli ktoś jest zainteresowany czymś takim, zebrać jakieś takie grono ludzi, którzy mogliby zapukać, chociażby zobaczyć, z czym ty się mierzysz, Tak. bo na koniec rozmawiamy o pięknych rzeczach, rozmawiamy o globalnych markach, ale właśnie też chciałem, żeby jasno wybrzmiało, Tak. że to są polskie firmy, jesteście na polskim rynku, nie tylko na międzynarodowym i że macie się czym pochwalić już tutaj, tak? Bo to jest realnie namacalne. Absolutnie tak. Znaczy ja osobiście skupiłem się na tym lokalnym zespole, więc RPCG to jest takie szersza działka i koledzy pracują i w Stanach i w innych krajach, załóżmy. Europa Zachodnia, natomiast ja osobiście bardzo we mnie się włączył taki mocny patriotyzm. Już nawet abstrahując od tego, że chłopcy dorośli, może mógłbym pojechać na jeden, drugi projekt gdzieś za granicę, to bardzo bym chciał, żeby świadomość polskich menadżerów wzrosła. Istotnie wzrosła, bo to, co tutaj mamy, to mamy zakopany skarb. My jesteśmy, to znaczy nie będziemy, nie byliśmy, my jesteśmy dużo lepszymi menadżerami niż Zachód, niż Wschód. To dlatego polscy menadżerowie tak świetnie odnajdują się jako taki bridge między Wschodem a Zachodem. Gdzie Polska jest usytuowana, a przez co przeszliśmy, czyni nas niesamowicie mocnymi pod tym względem. To problem jest tylko w tym, że my żyjemy w nieświadomości, że tam wiedzą lepiej. To ja mówię od razu wszystkim otwarcie. Nie tam nie wiedzą lepiej, ani w Niemczech nie wiedzą lepiej, a we Francji tym bardziej, w Wielkiej Brytanii nie wiedzą lepiej, a na wschód dalej mamy Rosję, Ukrainę, dzisiaj nie będę wspominał, Azerbejdżan, Kazachstan, to są kraje, w których pracowałem, w Kanadzie, w Stanach. I w Polsce wiedzą lepiej. To znaczy inaczej, w Polsce nie mamy świadomości, że my potrafimy zrobić rzeczy i robić rzeczy dużo lepiej, bo nie mamy punktów odniesienia. Ja te punkty odniesienia mam. Pracowałem w Rumunii, na Węgrzech i tak dalej. Ci wszyscy, te wszystkie kraje, oczywiście każdy tam znajdziemy i perełki, w każdym kraju znajdziemy perełki. Natomiast generalizując, będę generalizował, nasi menadżerowie są świetnymi menadżerami. Naprawdę są świetnymi menadżerami. Trzeba ich tylko uskrzydlać. Dać im możliwość rozwinięcia tego, co chcą rozwijać, nie hamować. To znaczy zdejmujcie hamulce i pozwalajcie ludziom rozpędzać te pociągi. Bo naprawdę zrobią rzeczy niespotykane. Tu mi się przypomina chyba też firma Dr. Classic, która restauruje właśnie stare samochody i jest jedną z najlepszych tego typu firm na świecie. Polacy. Nie wiem, teraz może też będziemy promować. Bardzo fajną robotę robi doktor Kawecki, który pokazuje inne rzeczy. Robią Polacy. To jest niesamowite. To znaczy to, co teraz drona przecież zarejestrowali. To, co drzemie w tym narodzie, to jest niesamowite. Tylko trzeba go uaktywnić. Niestety jest jak jest. Nikt nam nie pomaga. Jeszcze cały czas nogi kłody pod nogi, bo biznesowi wcale nie czyni się lżej, tylko coraz ciężej i to, i tamto, i owamto. Trudno, takie mamy uwarunkowania, skończmy narzekać. Takie mamy karty, trzeba grać. Wszyscy mają to samo, więc jak wszyscy mamy to samo, to jedźmy do przodu, po prostu nie zamykajmy się, jedźmy do przodu. To jest trochę, włączył mi się taki mocny patriotyzm lokalny. Bardzo chciałbym, żeby polskie firmy, polscy menadżerowie, ale przede wszystkim polskie firmy z polskim kapitałem były globalnymi graczami.
czyli były czymś takim, co w Niemczech, zapomniałem, zaraz sobie przypomnę. I to są firmy, które mają prawo, mają chęć bycia dominantem na rynkach międzynarodowych. I takich jest mnóstwo. To tylko trzeba chcieć. I rynek krajowy jest dla nich tylko taką maturą. I sięgają dalej. Absolutnie, absolutnie. I teraz takich firm może być jeszcze więcej. To tylko kwestia udrożnienia wewnątrz organizacji po to, żeby ogarniała się lepiej na zewnątrz. Mówmy się, tam te ograniczenia czy uwarunkowania zewnętrzne wpływają na wszystkich tak samo. Każdy ma tak samo. Więc to jest tylko to, w jaki sposób ty do nich podejdziesz i jak szybko dobiegniesz do sera, no. Tyle. W tym labiryncie. A Polacy potrafią to robić naprawdę świetnie. Jedyny naród, z którym się spotkałem, robi to lepiej, to są Rumuni. Z tym, że niestety chylę czoła przed narodem rumuńskim, bardzo ich lubię. Spędziłem tam 4 lata łącznie. Tylko, że u nas mimo wszystko wśród Polaków jest taki mocny kręgosłup moralny. Tam niestety tego kręgosłupu takiego mocnego nie ma, a u nich nawet z czasów Ceausescu zostało takie powiedzenie, gdzie 3 się spotyka, tam 2 donosi. Więc ta arytmetyka i żonglerka różnymi tematami to jest na strasznie wysokim poziomie, natomiast nie do końca to jest tak uwarunkowane w moralności, fair play takim jak u nas. Dlatego i też jesteśmy dalej. Pokazuje to też, że w drugim horyzoncie i tak jesteśmy dalej, bo zobaczcie, co tam się dzieje. Nie? Wystartowaliśmy niemalże w tym samym czasie. Dopiero wchodzą do Schengen. No. Skończymy pokazywać paszport na rumuńskiej granicy. Tyle lat? Dlaczego? No właśnie, to odpowiedzmy sobie dlaczego. No właśnie dlatego. Wiesz co, ja tak sobie patrzę... No właśnie, bo czas nam leci, mieliśmy pogadać o poważnych rzeczach, a my tutaj... Wciąż gadamy wciąż o poważnych rzeczach, O absolutnie. rzeczach, których mało kto jest świadom tak naprawdę. Z No osób, i- które nie podróżują i Bardzo nie znają chciałbym, innych rynków. bardzo chciałbym obudzić w Polakach takie zrozumienie i jak daleko jesteśmy i jaki niesamowity postęp zrobiliśmy. Jak jeżdżą ludzie na wycieczki, ja polecam, jeździcie na wycieczki, hotele fantastycznie, weźcie, wypożyczcie rower albo jakiś samochód i jedźcie na prowincję. Zobaczcie, jak tam wieś wygląda, jak coś Jak wygląda. wygląda Bułgaria, jak porównajcie, w tym nie? samym punkcie. Grecja, dominant lat 70., 80. Europy, zaraz przy współpracy oczywiście Niemców i Wielkiej Brytanii, Francuzów, to wydaje mi się, że tam w latach 70. to gro wyprzedzało. Cała gospodarka morska, przemysł morski, to był oparty w Grecji. Flota i tak dalej, to Grecja. Gdzie oni dzisiaj są? Bankructwo? A jedźmy, zobaczmy wsie. Jak się żyje tam na wsi, jak się żyje u nas na wsi. Okej, mówimy, no tam, no, ale u nas jest gro rolników, ma się dobrze, ale gro też ma się źle. Ale to idźmy zobaczyć tam, jak wygląda średni, a jak wygląda ten, co się ma źle. To kolosalna przepaść. Wiesz co, poruszasz, myślę, że chyba najważniejsze obszary, bo często właśnie albo za rzadko podróżujemy, albo jak podróżujemy, to nie dostrzegamy tych podstawowych rzeczy, które mijamy u siebie w Polsce. I zobaczmy na miasta, jak się rozwinęły. Pojedźmy do Wrocławia, Gdańska, Kraków. No, wszystkie... Gdynia oczywiście. Gdynia oczywiście, no tak, Tomek, Gdynia, ale ja absolutnie też. I Warszawa, no zobaczmy, co tu się dzieje w samym Tak. centrum, tak? No naprawdę jesteśmy na zupełnie innym Warsa poziomie. jest najwyższym budynkiem w Europie. To robiliśmy, ponieważ skąd też moja kariera się zaczęła, tam jest jedno z takich pytań. Zaczęła się od firmy Impact. To była taka firma konsultingowa, więc jak już tam skończyłem studia, trochę popodróżowałem po świecie, poszedłem w cudzysłowie na ochotnika, no prawie na ochotnika do wojska, na 6-miesięczne Kursy, szkolenie, szkolenie. tak, 3-miesięczne koszarowanie, a potem praktyki.
Fantastyczny okres, polecam każdemu. Duże harcerstwo, niesamowite, 10 chłopa w jednej sali, po prostu mięśni brzucha nabrałem po prostu od śmiechu. Fantastycznie było i szukałem pracy i właśnie chciałem znaleźć pracę, no i szukałem w tych potężnych, fantastycznych firmach. Tam Arthur Andersen wtedy królował na rynku, Ernst Young. To moje CV pewnie gdzieś tam spadało, wierało się, a może i w koszu wylądowało. Natomiast to dobrze, bo trafiłem do takiej firmy, która była też firmą konsultingową, nie reklamowała się. Jakieś 3000 konsultantów na świecie, wow. Wielkie wow. Natomiast robiła to, co robimy teraz. Może w innym stopniu, na innym poziomie, ale robiła to dobrze. Miała bardzo dobrze rozpracowany system reorganizowania firm. Każdej, jakiej chciałeś. Jakieś 600 projektów rocznie robiła ta firma. I tak zacząłem. Właśnie tak zacząłem, tak się potoczyła moja kariera. Czy można ją zaplanować? To znaczy, trzeba być otwartym. A akurat robotę to ja dostałem w pociągu jadąc z Warszawy do Krakowa. Spotkałem babkę i tak zaczęliśmy gadać. Wcześniej ją... Byłeś na studiach, czy już byłeś po... Byłem wtedy w tym wojsku. Po wojsku. Jechałem a wróciłem po półrocznej Czyli jeszcze przed wizycie. studiami w ogóle. Nie, to już było to studia. Studia skończyłem, pojechałem na pół roku do Stanów. Tam jeszcze zrobiłem taką szybką przerwę podczas studiów na rok. Stwierdziłem, że lepszy angielski miałem po ogólniaku. Chociaż to było zaraz po komunizmie, więc rosyjski jeszcze opanowany, a angielski był na bardzo dobrym poziomie. Natomiast na studiach ten angielski tak podupadł, że aż się bałem spojrzeć w lustro i powiedzieć how do you do? Oczywiście przesadzam, ale liczyłem na dużo lepszy poziom. I zrobiłem przerwę, pojechałem do Londynu, rok, wróciłem, a różnice programowe, Pojechałem na pół roku do Stanów, wróciłem, właśnie poszedłem do wojska, żeby jednak tak, wiesz, 2 lata mnie nie było, to coś bym jednak zobaczył, co się dzieje na rynku. I do czego zmierzam? Czy można zaplanować karierę? Ja sobie wtedy wymyśliłem tym w 6. klasie tej podstawówki, że jednak takie rzeczy będę robił. I ta firma mi umożliwiła, to znaczy nie przyjmowałem jeszcze wtedy spółek. Zachęcam wszystkich inwestorów. Chcę przyjmować spółki, naprawiać je, a potem możemy coś z tym robić. To faktycznie możesz zaprojektować swoją karierę. Jak byłem w Londynie, zrobiłem coś takiego. Przeczytałem, zainspirowała mnie taka książka Be Happy. Andrew Anderson. Chyba tak. Nie, Andrews, a jak miał on na imię? Jakoś, Andrews. Australijczyk. Świetna książka, Be Happy. No, w tak humorystyczny sposób opowiadając o życiu, że polecam każdemu. Polski tytuł, chyba Bądź szczęśliwy. I tak mnie zainspirowała, że napisałem sobie rzeczy, które chciałbym, żeby się ziściły tam za x lat. Gro rzeczy związanych z moim personalnym życiem, gro związanych z biznesem. Chyba z 90% się ziściło. Ja zapomniałem o tej kartce. Trafiłem na tą książkę, jak chciałem ją pokazać mojemu synowi i ta kartka wypadła. Mówię, kurczę, i wyciągnąłem tą kartkę. Wtedy jeszcze było, jak ją pisałem, to byłem singlem, miałem 24 lata, może 3-4 lata. Tam było napisane tak, że około 30 już chciałbym być ustatkowany, mieć żonę. I tak 30 parę to tam syn mój się urodził, miałem 32. Na początku to sam nie wierzyłem. Mówię, kurde, ale moje pismo. No jednak się nie wyrzeknę. Mówię, kochanie, chodź zobacz. Chodź, przeczytam ci coś. Zobacz. Mówię, napisałem to, tam jest napisane Londyn, który tam był rok, nie pamiętam, 99. Mówię, patrz, czytaj. Mówię, tutaj już o tobie marzyłem. Zobacz, już tutaj. I coś takiego. No pośmialiśmy się, ale fakt jest taki, że nie wiem, no gdzieś to tam w głowie siedzi, no. Tylko trzeba zrobić pierwszy krok. Odważyć się. Tak, a potem konsekwentnie to robić. U mnie problem był z konsekwencją. Bo zachwystywałem się różnymi rzeczami. Poznałem Ludwika Sobolewskiego, tam będąc w tej Rumunii, więc wymyśliłem sobie, że zamiast ciągnąć to, co kocham, lubię i umiem, no zacznę robić rzeczy, których nie umiem. I może nie do końca kocham. No i faktycznie, ale jak już robiłem, to robiłem dobrze, ale powiedzmy rynek taki new connectowy tam nie wstał. Biznes się nie powiódł, tam też trochę kasy umoczyłem, plus czas. Ale to są rzeczy, które dużo mnie nauczyły. Wiele rzeczy mnie dużo nauczyło, chociaż jak straciłem fokus,
no to nie potrafiłem ciągnąć dalej. No i teraz znowu odbudowuję to, co kocham i lubię robić na tym rynku. Zaczęliśmy to robić dobrze. No. Fajne zespoły zaczęliśmy budować, dosyć mocne, pod taki każdy projekt. Trzeba zbudować silny zespół. Każdą firmę da się zrobić lepiej. I to nie ma znaczenia, czy to jest tam zaawansowany startup, no może powiedzmy scale-up, czy tam już ugruntowany biznes starej, nazwijmy to old fashion, czy to jest nowy, internetowy i tak dalej. To nie ma znaczenia. Mechanizmy są te same. Funkcjonowanie biznesu jest te same. A gdybyśmy mieli iść w kierunku zasad, którymi się kierujesz, no to część poznaliśmy, ale czy... Właśnie, to bardzo się cieszę, że mnie o to zapytałeś. I pozwól, bo to szczególnie sobie rozpisałem. I nie chciałem ani jednej pominąć, bo to jest coś, co jest niesamowicie ważne. Po wielu latach, będąc katolikiem, odkryłem, że jestem katolikiem, ale nie chrześcijaninem. Więc polecam Denzel Washington. Ma taki 8-minutowy pitch na uniwersytecie, który kończył, do młodzieży uniwersyteckiej i mówi coś takiego. Mówi, po latach odkryłem i mówi, moją domeną jest God first, czyli Bóg najpierw. Mówi, wstając i kładąc się spać i wstając spać, mówi, najpierw myślę o Bogu. I to jest jeden z nielicznych aktorów, przed którym naprawdę chylę czoła, mają kręgosłup moralny i mówią, co robią, co... Mówią to otwarcie. Tak. I to jest to. To jest to, więc mamy zasady. Ja mam zasady i mamy zasady też wewnątrz naszej organizacji. Tak naprawdę myśleliśmy kiedyś wspólnie z zespołem, z takimi kluczowymi partnerami, jakimi zasadami chcemy, żebyśmy się kierowali. I w zasadzie doszliśmy do tego samego sedna, a jakimi się kierujemy, takie właśnie one będą. I to jest dokładnie to. Po prostu zanotowałem to, żeby niczego nie pominąć, więc u nas numerem 1 to jest oczywiście Bóg i rodzina. Znaczy, może nie dla wszystkich, ale dla mnie Bóg i rodzina. Więc u nas rodzina jest najważniejsza, ponieważ spędzamy z nią mało czasu, to chcemy mimo wszystko pielęgnować. Więc wspominałem Cię, Wojtku, że w naszej organizacji nie pracują osoby, które nie pielęgnują rodziny. Bo są tacy też konsultanci, którzy mówią, że mają rodzinę, a robią co robią. No więc takich ludzi szanujemy mniej i chcemy, że się nimi otaczać mniej. I to jest bardzo istotne. Uczciwość, tak wymienię szybko, a potem kilka nawet chciałbym rozwinąć. Więc uczciwość, rób to, co mówisz i mów, co robisz. Taka uczciwie w stosunku do drugiej strony. Jesteśmy zorientowani na wynik, no bo z wyniku nas rozlicza klient. Natomiast tego wyniku nie dowozimy my. To też musi być jasno powiedziane. To twoja organizacja, mój drogi prezesie, dowozi ten wynik, a to, że jest on lepszy i że trochę mieliśmy w to wkład i pomogliśmy, zainspirowaliśmy, wyszkoliliśmy i tak dalej, i tak dalej. Wskazaliście drogowskazy, Tak. rozumiem. Znaczy wypracowujemy z organizacjami. To wszystko wypracowujemy. Nie ma gotowych rozwiązań. Z każdą organizacją trzeba wypracować pod jej potrzebę wszystkie rozwiązania, a potem uczynić je zjadliwym i wdrożyć. Bo też czym się może odróżniamy? Odróżniamy się tym, że po nas zostaje wynik, czyli EBITDA. I jakieś raporty podsumowujące, co zrobiliśmy. Nie piszemy raportów, co można zrobić i jak to zrobimy, to będziemy mistrzami świata, tylko co zrobiliśmy, co się udało, co się nie udało, co można jeszcze zrobić, żeby się udało. No i tak mniej więcej to wygląda. Czyli mamy zorientowanie na wynik, profesjonalizm, chcemy i zaszczepiamy w ludziach wysoką etykę pracy. Praca zespołowa, bez pracy zespołowej nie byłoby możliwe robić, co robimy. Tak jak każda firma, to jest praca zespołowa. To nie jest zbiór indywiduów, bo zbiór indywiduów to widzimy, dlaczego reprezentacja, przepraszam, kibice, reprezentacja Polski jest w miejscu, gdzie jest. To jest zbiór indywiduów, a my potrzebujemy zespół. Może być słabszy, jako x jednostek słabszych, natomiast zainspirowany zespół, który ciągnie w tą samą stronę.
I jak popatrzymy sobie, to takie słabsze zespoły potrafią pokonywać tuzów. Co jeszcze? Praca zespołowa, ciągłe doskonalenie. Bo doskonalimy klientów, ale też ważne jest, żebyśmy doskonalili siebie. Żebyśmy mieli to nieodparte parcie do tego, żeby być lepszym. No to tak, chyba to są takie podstawowe zasady, którymi się kierujemy. Oprócz tam jeszcze mógłbym nadmienić inne. Byłem na takim bardzo ciekawym warsztacie, w którym się dowiedziałem, że niektóre firmy zaczęły to transponować na prosty język, taki, co robimy, co nie robimy. To robimy, nie robimy. Robimy, nie robimy. Całą organizację synchronizujemy do tych prostych rzeczy. Proste zasady. Nie kłamiemy. No i proste. A dobra, a jak ktoś będzie kłamał, no to nie zamykamy oczu, tylko trzeba coś z tym zrobić. To albo twoja zasada, albo nie. Jeżeli to jest twoja zasada, to wstań i powiedz, że coś jednak nie gra. A jak drugi raz i trzeci raz nie gra, no to zrób decyzję. Trzeba podjąć decyzję. No to przepraszam, panu dziękujemy. Boli, czasami boli, bo to ludzie z piedestału spadają. I dlatego jasny podział ułatwia podejmowanie decyzji. Tak, ale to fantastyczne. I też przełożyliśmy to też i w naszą wewnętrzną organizację i obserwujemy u jednego z klientów też, no mam nadzieję, to się odpali, uruchomi i zacznie działać. Natomiast wracając do tych słów klucz, No właśnie, może do tego bym nawiązał, nie? To Słowa, to jest- na które należy uważać. jedno to są intencje. Intencje w biznesie. Więc w jaki sposób jesteś w stanie odczytywać intencje? No może żony i tak dalej. W biznesie, no to musisz się przekopać przez niesamowitą ilość masek. To o jakich intencjach mówimy? I teraz ludzie wyciągają temat intencji na spotkaniach typowo biznesowych, czyli, nie wiem, definiujemy coś, mówimy, mamy spotkania, omawiamy jakieś wskaźniki i tak dalej. To o jakich intencjach mówimy? Chcemy dyskutować o faktach, a mówimy o opiniach i intencjach. Więc intencjami, jak to mówią, piekło jest wybrukowane. Bo nie intencje budują, to czyny budują rzeczy, to czyny posuwają tematy do przodu, to właśnie działania. A działania wynikają skąd? No, działania wynikają z inspiracji tego, że chcemy coś zrobić lepiej. A skąd będziemy wiedzieć, że chcemy coś zrobić lepiej? Jak się oprzemy na faktach. A skąd te fakty? No fakty to znowu cyfry. Więc jak mamy cyfry, to jesteśmy w stanie merytorycznie rozmawiać. I teraz jedno z tych słów to jest właśnie intencje, które trzeba wyrzucić do śmietnika, bo to jest tak jak ten wytrych i ten klucz. Intencjami, słowem intencje mogę iść ku dobremu, a mogę iść ku złemu. Intencjami mogę odwrócić kota ogonem i z dobrego zrobić złego, ze złego zrobię dobrego. W prosty sposób. Będę mówił o jego intencjach i o swoich intencjach i załatwiam temat. Natomiast I intencje fałszują. absolutnie, absolutnie. A skąd ty wiesz, jakie ja mam intencje? No weź ty mi powiedz. Nawet jak ja ci o nich opowiem, to skąd ty wiesz, że to właśnie te intencje, a nie inne? To jest problem. Ten problem wszedł do firm. A jak już wszedł do firm, to się zaczyna miszmasz, bo przestajemy gadać o faktach, gadamy o opiniach i o intencjach. A to jest gangrena. To jest coś, co będzie wykańczać firmę. Teraz, która się szybciej z tego ocknie, tym jej będzie lepiej. Drugie to poczucie. Mam poczucie, że, mój drogi, poczucie zostawmy dla żony, dzieci, No właśnie. rodziny, bliskich. Natomiast w biznesie nie mówmy o poczuciu. Znowu, wracajmy do faktów. To są dwa słowa, które już jak wbijesz w organizację i one funkcjonują w całej organizacji od prawa do lewa, to się okazuje, że są niesłychanie potrafią Psujące. psuć organizację. Nawet już ludzie przestają świadomie, to już inaczej. Wjechaliśmy do tej ostatniej kategorii, czyli kompetencji nieświadomych. I już, mamy kompetencje, które już na poziomie nieświadomym wykonujemy. To jest jak tam, wiesz, zmieniasz biegi, dojechałeś do roboty i nawet nie wiesz kiedy. Nie wiesz kiedy. Nie myślisz po prostu o tych czynnościach, które wykonujesz.
Więc to są takie dwa słowa, no, którymi mogę się podzielić tu od razu. Zapisałem sobie. Czym jeszcze chętnie się podzielę? Podzielę się tym, że dzisiaj ubiliśmy coś takiego, fantastyczne, znowu nowosłowie, które usłyszałem od jednego z prezesów. Mówi, u nas w firmie zauważam coś takiego jak spotkanioza. A czym jest spotkanioza? No spotykamy się. I cała masa firm się spotyka. Wewnątrz organizacji ludzie przychodzą, się spotykają. Nie, no fantastycznie. Ale po co? Przecież jesteśmy ludźmi, no to warto się spotkać. Przy kawie, o czymś, nie wiem, pogadać o żonie, może nie, może o dzieciach, a może o szkole, a może o robocie. Natomiast sposób, w jaki są sprowadzone spotkania, a jaka jest głębia tych spotkań, co z nich wynika, kto jakie odpowiedzialności bierze po Ile to spotkaniu na kosztuje siebie czasu. i tak dalej. To jest niesamowite. Nie będę mówił tutaj nazwy firmy. Duża firma, poukładana, bardzo dobrze poukładana. Udało się skrócić czas menadżerów rok do roku o 20, prawie 5%, 24,6%, wycinając niepotrzebny czas na spotkaniach. Absolutnie do niczego niepotrzebny. 25% czasu, proszę bardzo, państwo menedżerowie odzyskujecie. Czy nie jest to bardziej efektywne i można wtedy coś zrobić? Jeżeli dzisiaj dyrektor finansowy mówi, że patrzy w swój kalendarz i mówi 70% mojego czasu dnia, średniego dnia pracy, to są spotkania, ja mówię, kurde, to kiedy ty masz czas myśleć? Bo jeszcze przecież trzeba coś zjeść, do toalety trzeba się udać i tak dalej. No to kiedy ty masz czas pracować i myśleć? No nie ma i stąd się bierze cała masa nieefektywności. I to jest coś, co właśnie wchodzi w ten drugi szczebel, czyli jak mówię, że firmy poruszają się po procesach, drugi szczebel to są systemy zarządzania, czyli w jaki sposób ogarniamy te procesy, żeby one były efektywne, skuteczne. Czy możemy to potraktować trochę jak taką poradę dla przedsiębiorców, żeby trochę zwrócili uwagę właśnie na ten czas, Absolutnie. który faktycznie na spotkania poświęcają? Bo powiem Ci, że zderzam się z różnymi też firmami i korporacjami i jest absolutnie to, co Ty mówisz, że większość z tych ludzi spotyka się, żeby się spotykać. Dobra, a co jest z tego spotkania? No nie wiem, no spotykamy się, no właśnie, ale to... Wiesz, to nawet nie tyle, znaczy jedno to jest co wynoszą, czyli co jest do zrobienia i tak dalej. Druga rzecz, nawet jak wynoszą i coś jest do zrobienia, to pytanie, czy to załatwia problem. Czy ten problem znowu do nas za tydzień, za 2, za 3 nie wróci. Czyli czy to jest skuteczne na tyle, czy inaczej, może być skuteczne, ale czy my dotknęliśmy źródła problemu? Po to się spotykamy, żeby coś polepszyć. Albo rozwiązać jakiś problem, natrafiliśmy. Tak to byśmy się nie spotkali, no bo po co? Zadziałoby się i wszystko na temat. Odhaczone. Tak, więc kwestia jest w tym, jak ludzie się przygotowują do tych spotkań. Większość przychodzi ad hoc. No mam jakieś spotkanie w kalendarzu, co? No wezmę laptopa ze sobą, coś zobaczymy. zapytają, to może odpowiem, a jak nie odpowiem, jak to nieprzygotowany poszukam, to poszukam w tym, poszukam w książce, czy tam w moim notebooku i już. No nie, bo trawisz czas. I dlatego zapraszane jest coraz więcej ludzi, więcej ekspertów, więcej, z działu to już 3 trzeba zaprosić, no bo ten wie coś, tak jak kiedyś w starych kawałach, przepraszam panów policjantów, nie? Ale kiedyś o milicjantach musiało być zawsze 2, nie? Bo jeden umiał pisać, drugi może czytać, czy coś innego, pytać i tak dalej, więc no nie, jeżeli jesteś menadżerem działu, ty powinieneś wiedzieć, co się w twoim dziale dzieje. I powiedzmy, może szczegółów nie wszystkiego trzeba, ale potrafić podjąć decyzję, przyjąć stanowisko, opowiedzieć, co się dzieje, no i odpowiedzieć na pytania. Do tego się Mieć przygotować pokrycie w i faktach, ruszyć. a nie w poczuciu, Absolutnie. że się sprawy dzieją, mam takie poczucie. Widzisz, dokładnie, złapałeś. To widzisz, to jest to, co dzisiaj, z czym się mierzą organizacje. Obserwuję to nagminnie. Nie ma znaczenia, duża, mała, średnia, międzynarodowy, global, to jest to samo. No dobra, Jarek, to by była pierwsza porada, a na bazie Twoich doświadczeń, ponad 20 lat i ostatnich, bo one są, mam wrażenie, zawsze takie już po takim doświadczeniu są tak najbardziej intensywne, mam wrażenie. Masz jakieś takie inne porady dla przedsiębiorców, które mogłyby ich ustrzec przed, albo po prostu pomóc na co dzień? Tak. Najszybciej rozwiązują sobie problemy, doprowadzając do tego,
kiedy spuszczają odpowiedzialność w dół. Przepraszam za słowo spuszczają, bo to tak trzeba zejść z odpowiedzialnością w dół i proces decyzyjny usprawnić, to znaczy proces przepływu informacji, bo wiadomo, że jeżeli idziesz w dół z odpowiedzialnościami, no to też z jakimś zakresem, no bo nie każdemu dasz decydować, czy ty wydasz dzisiaj 5 milionów. Nie wiem, potem hola, 5 milionów. No to nie, to raczej pan prezes niż pan. Natomiast idąc w dół i czyniąc system zarządzania i przepływu informacji, inicjatyw od dołu do góry i decyzji od dołu znaczy od góry w dół, doprowadzamy do tego, jeżeli uczynimy ten system bardzo przejrzysty i on będzie fajnie pracował, czyli wiążemy wszystkie szczeble zarządzania, nieważne w jakich działach, we wszystkich działach do najwyższego punktu, czyli do CEO zarządu, grupy zarządzającej, doprowadzimy do tego, że organizacja będzie dużo szybciej działać. Ja chciałem to w bardzo prosty sposób uzmysłowić. Narysowałem sobie tutaj takim coś. Jest taka piramidka. Tu mamy top decydentów, średni szczebel, on może być rozbudowany do kilku szczebli i mamy szczebel najniższy, liderów, superwajzorów, nazwijmy to kierowników podstawowych. Takich, którzy zarządzają już najmniejszą jednostką organizacyjną związaną z pracą ludzi. Czyli ma tam, nie wiem, 5, 6, 8 na linii, ja jestem liniowy, więc to jest ten supervisor. I proszę sobie uzmysłowić, uzmysłówmy sobie wszyscy, że jeżeli mówimy, taka organizacja, załóżmy, ma 500 osób, 500-osobowa organizacja i ma tych menadżerów pierwszej linii 50, czyli 10% to będzie około tych menadżerów, co tak realnie się przekłada. Oczywiście w różnych działach. To nie jest tylko produkcja, to tam utrzymanie ruchu, to dział zakupów, możemy mówić w różnych miejscach. I mamy, załóżmy, 4-osobowy zarząd i wyobraźmy sobie, że teraz doprowadzając, że ci ludzie mają większą decyzyjność, lepszą odpowiedzialność, bardzo precyzyjnie określone zakresy odpowiedzialności, tego, za co on odpowiada, za co jego ludzie, za co on może podjąć decyzję i tak dalej, to w przeciągu godziny ten gość będzie decydował, czy zaoszczędzę, czy wydam plus minus 50 zł. W ciągu 1 godziny tylko. No umówmy się, jeżeli ma nasz menadżer liniowy, ma takich 6 pracowników na linii, czy tam, nie wiem, pomocników, coś robią ci ludzie, to nie jest to trudne, żeby w ciągu godziny zrobili coś lepiej o 50 zł lub gorzej o 50 zł. To jest prościzna. I teraz przeliczmy. Załóżmy, że ta firma funkcjonuje 5 dni w tygodniu, 3 zmiany, ma łącznie 50 tych menadżerów i szybka kalkulacja. 50 menadżerów, 24 godziny, 50 zł, 250 dni w roku. 15 milionów złotych. O takim budżecie ci goście decydują w każdej godzinie. Teraz, czy każdy sobie zdaje z tego sprawę? Nie. 15 milionów, to ten zarząd będzie się drapał w głowę, czy w tym roku pozwolimy sobie na taką ekstrawagancję, może postawimy nową fabrykę za 15 baniek i tak dalej. To uzmysłowmy sobie to. I teraz to trzeba zrobić dobrze. To trzeba powiązać najwyższy szczebel z najniższym, wskaźnikami, zrozumieniem, jakie są cele. Taki prosty cykl PDCA. To jeszcze jedną rzecz, o którą się chciałem podzielić, to jest taka. Od lat 50. nie wymyślono nic mądrzejszego i lepszego niż zwykły cykl PDCA, czyli tam plan, dłuczek, akt. Dodaję jeszcze do tego funkcję celu, więc jeżeli wyjdziemy od funkcji celu, mamy cel jakiś, który chcemy osiągnąć, pod ten cel buduję plan tygodniowy, miesięczny, czy tam kwartalny, miesięczny, tygodniowy, dzienny i tak dalej. Zjeżdżamy tym planem do samego dołu. I co jest istotne, przydzielamy zadania i potem robimy jakiś follow-up, weryfikujemy, czy to zostało osiągnięte. No, ten lider w stosunku do tych 6 moich asów, no jeżeli co godzinę podejdzie i zweryfikuje, posunąłeś się, widzę, masz problem, pomogę ci. Świetnie ci idzie. Czesiu,
jutro chcemy, żebyś przeszkolił całą resztę, bo ty to robisz fantastycznie. Nie spodziewałem się tego. Robi gigantyczna przewaga. Robi się potężna przewaga, o której większość dzisiejszego świata menadżerskiego absolutnie zapomina. To jest serce napędowe. To jak dobrze rozumie ten gość swoją robotę i to, w jaki sposób może inspirować swoich podwładnych ludzi, rozliczać i tak dalej, ludzie się dzisiaj się boją pokazywać wyniki. Mówią, o nie, na tablicy Sprawdzam. Kowalski? To dział HR-ów zaraz nas zatłucze, jeżeli tutaj napisze Kowalski zrobił 7, a tam, nie wiem, Nowak zrobił 6. Przecież to będzie... Nie, to chodzi o to, żeby pokazać ludziom, to nie to, że Nowak zrobił źle, to Kowalski zrobił świetnie, niech Kowalski nauczy Nowaka, co można zrobić lepiej. Bo widocznie można. Niech się ludzie inspirują sami wewnętrznie. No i o tym my mówimy. I o tym są te projekty. Jak zrobić, żeby spuścić decyzyjność, odpowiedzialność i przejąć kontrolę władzy, znaczy w cudzysłowie władzy, ale w tej krótkiej jednostce czasu, przez tego menadżera liniowego, no to doprowadzamy do takich usprawnień, o jakich tam sobie wspominaliśmy. Więc często wydawałoby się jedyne 50 zł Tak. może, Niby nic. może ważyć 15 milionów. Nie? I Spotkania też mogą tyle ważyć. To właśnie większość sobie tego nie Spotkania? wyobraża, wiesz? To jest właśnie fajne. Jak przeliczaliśmy kiedyś spotkania w takiej znowu dużej organizacji, nie wspomnę, bo z niektórymi mamy jeszcze takie NDA-ki. Teraz piszą NDA-ki takie to już na 10 lat. Więc 10 lat? Człowieku, tej firmy już może nie być za 10 lat. Jakie NDA? No ale nic tam piszą, no. Ale taka praktyka jest 5, załóżmy. To tutaj się jeszcze nie mogę powołać na konkretny case, natomiast to się okazuje, kosztuje kupę hajsu. Jak zobaczysz ilość osób, średnią stawkę za godzinę i tak dalej, zaczniesz to przeliczać, I ilość spotkań To w tygodniu. palimy kasę. Dzisiaj jest biznes o tym, jak nie palić kasy. Jak robić rzeczy użyteczniejsze i łatwiejsze i szybciej. No i tyle, no. Nie marnować przy tym. Bo co innego. No przecież pójdziesz do internetu, wyczytasz, jak chcesz robić jakiś biznes, no to mieć fabryka taka, będziesz wiedział, ej, dobra, stawiam linię, jazda. To co za problem? No w garażu odpalisz. Co za problem? Żaden. Dzisiaj mamy dostęp do potężnej zasobów informacji. Tak, to prawda. W każdym zakresie i w każdym wymiarze. Tam było jedno z pytań, czy edukacja, nie? Czy edukacja. Czy jest ważna? Edukacja. Czy jest ważna? Jest niesamowicie ważna. Teraz pytanie, jaka edukacja? No właśnie. Ja powiem ci, Co to znaczy? no właśnie, co to znaczy? Bo jak trafiłeś na studia w związku ze swoją karierą, czy wybrałeś i tak dalej, a poszedłem na to, a poszedłem na tamto, słuchajcie, nieważne na co pójdziesz, idź. Pod warunkiem, że rób to z pasją. Wiesz, najważniejsze, jak się już czegoś podejmiesz, w VIP jest taka fantastyczna zasada, przekazuję moim synom, przepraszam, nie wbijam. Inspiruję moich synów. Jak zacząłeś, to skończ. Po prostu, jeżeli coś zacząłeś, to skończ. Dlaczego? Chociażby tylko po to, żeby wiedzieć, że ty tego nie chcesz robić, ale będziesz wiedział, co robiłeś. Ty masz już referencje i punkty odniesienia do drugiego Co potrafisz gościa, zrobić. tak, poza tym potrafisz, no już nauczyłeś się. Więc a propos uczelni, no tam oczywiście wszyscy, jedni powiedzą, no fatalna jakość nauczania. No dobra, no na YouTubie można się nauczyć szybciej i lepiej. Tak, ale ten aspekt socjalny to jest bardzo ważny, ten aspekt wymiany informacji, ale tak naprawdę na uczelnię to ty nie idziesz się uczyć. YouTube oferuje wiedzę na uczyć się poziomie możesz wszędzie i w domu. drogich kursów. Ty idziesz tam uzyskać sposób. Ale sposób na co? Sposób na to, w jaki najlepiej pozyskiwać wiedzę, ale to jeszcze nie to. Idziesz tam po to, żeby sobie uświadomić, czego ty nie wiesz. Bo YouTube nie do końca cię uświadomi, ale już jakiś kierunek studiów cię uświadomi. Tak. Mówi, tego nie wiem, tamtego nie wiem. Czy chcesz wiedzieć? To jest drugie pytanie. No chcę, no to jazda. Bo czego cię uczy ten nauczyciel? To on odpowiada za to, że ty się nauczyłeś? Nie, to ty sam się nauczyłeś, Daje bo ci chciałeś. szczeble jakieś, tak? On Jak ci po kolei mówi, tam tylko idziesz. czego nie wiesz, przyjdź na egzamin, sprawdzimy, czy już wiesz. O, jeszcze nie wiesz, wracaj. Coś tu jest. Siadaj 2. Jarek, a No. gdybyśmy mogli podsumować Tak. naszą rozmowę i twoje doświadczenia, to na przestrzeni tego wszystkiego, z czego jesteś najbardziej dumny? Z rodziny. Absolutnie z rodziny. Dumny jestem z mojej żony.
moje kochanie, dzieci. Fantastycznie. Moja żona poświęciła dużo czasu na wychowywanie dzieci, a ja na ganianiu i strzelaniu po różnych dżunglach, polowaniu. To mimo wszystko to olbrzymi jest taka wartość dodana dla dzieci. Więc dzieci, no jako rodzic muszę powiedzieć, jestem mega dumny z dzieci. Każdy rodzic to musi umieć powiedzieć. Nawet jak nie jest. Niech znajduje to z czego jest. Więc oczywiście zawsze jest ten niedosyt. 2, jako rodzic trzeba dawać dziecku wolność. To znaczy, jak już wiesz, że i tak się wygrzmoci, to dać mu się wygrzmocić. Tutaj z żoną mamy różne koncepty. Natomiast, no tak, to pewnie jest jedyna kontrowersja, która między nami jest, to w jaki sposób pozwalać się wywracać dzieciom lub nie. Z tego jestem dumny. Dumny jestem z czego? No, z tego, że w fantastycznym miejscu żyjemy. Żyjemy w fantastycznym miejscu. Nie ma lepszego kraju do życia. Nie dlatego, że urodziłem się Polakiem i mówię po polsku, ale dlatego, że mieszkałem w wielu różnych krajach. To znaczy mieszkałem to przynajmniej rok czasu. Jak jedziemy na projekt, to przynajmniej na rok czasu. Więc żyjesz w lokalnej społeczności, masz okazję dotykać wielu aspektów. Zrobisz zakupy, pójdziesz do restauracji, usługi, urzędy, tak. wszystko. Żyjemy w fantastycznym miejscu. Pytanie, jak szybko chcemy to zepsuć? A życzę naszemu narodowi dobrze, bo nie po to ta krew płynęła w tym kraju i została wsiąknięta w tą ziemię, po to, żebyśmy my to pozwolili niweczyć, więc liczę na to, że ten, nie wiem, może nazwijmy to szumnie, ale patriotyzm, żeby się budził w ludziach. We mnie się obudził. Ja miałem pewien taki okres w życiu, że nawet myślałem, że pakujemy całą rodzinę i jazda stąd. Nie? To tylko żona w pewnym momencie, nas wyhamowała. Nie. Nie, bo to będziemy jeździć tu, może 2 lata, tam 3, tu rok i tak dalej. Jak nie. zacząłeś w Polsce, to skręć. Potem dzieci nie będą miały tożsamości. To do mnie przemówiło i to jest prawda. To jest prawda, więc a po latach odobraziłem się na Polskę i mówię, kurczę, trzeba coś zrobić i dać od siebie temu krajowi. I to jest to, co bardzo chętnie daję. Więc wracając, z czego jestem dumny, no z tego miejsca, w którym żyjemy. Mamy fantastyczne miejsce, tylko tego nie zgubmy. Zostawmy dzieciom naprawdę fajną, fantastyczną historię. Mamy niesamowitą historię. Ja też jako rodzic polecam. Moim synom, no i teraz przepraszam wszystkich nauczycieli, bo mówię moim chłopcom w ten sposób. Synu, bardzo dobrze rozwijaj się we wszystkich kierunkach. Natomiast wymagam od ciebie minimum 3, gdzie będziesz bardzo dobry. Chcę, żebyś był dobry z matematyki, czyli liczenia. Musisz umieć liczyć, ogarnąć, przeliczyć, zrozumieć świat przez cyfry. Druga rzecz to musisz bardzo dobrze znać historię. Dlaczego? Bo bez historii nie zrozumiesz, w którym punkcie jesteś, skąd idziesz i dokąd idziesz. Nie zrozumiesz uwarunkowań tak zwanej dalekiej, szerokiej geopolityki, ale też lokalnej. Nie zrozumiesz, jak nie będziesz rozumiał, skąd przyszliśmy, dokąd idziemy. No i trzecia, języki, bo pomagają w komunikacji. Jeżeli to jest jedna kolosalna różnica, jak mówisz w tym języku, w którym siedzisz. Mam taką zdolność, że uczę się tych języków słabo. Aczkolwiek jak już umiem, to potrafię gadać, a czasami jak nie potrafię, to i tak gadam, więc myślą, że gadam. Wiesz co, kiedyś dosyć dobrze po rosyjsku nawet prowadziłem szkolenia, prowadząc projekty w Rosji, dawno temu. Angielski i to w zasadzie tyle. Pracowałem dla konglomeratu francuskiego. Byłem jedynym dyrektorem, prezesem spółki, który nie był Francuzem.
na 20 parę fabryk na świecie i jedynym gościem, który nie gadał po francusku. Powiedziałem sorry. Więc jak się spotykaliśmy, 20 paru gości, a to halo, dzień dobry, ale nie zrozumiałem, możesz powtórzyć? Fajnie było. Nie, to fajne rzeczy. Natomiast jeżeli mówimy teraz do przedsiębiorców, to na pewno chciałbym, żebyście zapamiętali takie 3 rzeczy. Delegowanie w dół przynosi czas i przynosi skutek. Nie dość, że pieniężny, to czas tym osobom, które muszą się pochylać, bo wiecie, najłatwiej to jest wrzucać na kolejne biurko piętro wyżej. To te biurka się tak uginają od ilości problemów i braku priorytetyzacji i tak dalej, że nawet nie wiadomo, za które się złapać. No i teraz, jeżeli, drogi menadżerze, masz taki nawyk, że wpuszczasz do tego pokoju i wpada do ciebie jeden, drugi, trzeci i wrzuca ci na biurko kolejny problem, to gratuluję. Pytanie, kiedy utoniesz. Więc sugeruję, pierwsza rzecz, jak przychodzisz z problemem, to przynajmniej 2 propozycje. Nie musisz 3, no ale chociaż 2. Może ja jako menadżer będę miał 3, lepszą. Ale przynajmniej przynieść 2, to znaczy, że już przemyślałeś, na czym ten problem polega, więc już uruchamiasz proces myślenia u tego szczebla niżej. To raz, a może wypracujecie jeszcze lepsze rozwiązanie, 3, bardzo proszę. I wtedy dużo łatwiej i szybciej się podejmuje decyzję. To jest jedna rzecz. Spotkanie OSA to jest drugie. No, system spotkań w organizacji musi funkcjonować. Przegląd procesów, dostosowanie procesów, to też jest bardzo istotne. Pielęgnujemy taką zasadę, jak mapujemy procesy, no gaps, no overlaps. Czyli nie może być tak, że leci proces i w pewnym momencie tu mamy odpowiedzialne, a tu co? A tu dziura. No więc mamy szarą wodę. A za tą wodę kto odpowiada? No nikt, ale zanim doleci do tamtego, to no może tutaj skisnąć. I tak to jest, nawet w dużych organizacjach. No i overlaps, no to mamy jeden odpowiada za to samo, co odpowiada inny, tylko że z innego działu. No to kto odpowiada? Czyli znowu nikt. Jak środek pola z Krychowiakiem. No, więc to trzeba dojaśnić. Nawet z grubego palca trzeba przejrzeć procesy, jak one lecą przez firmę i zobaczyć, wyeliminować te rzeczy. To będzie bardzo wam pomocne. No i postawy. No. Postawa to jest taka znamienne polskie powiedzenie, czy nawet nie polskie, bo to globalne. Ryba psuje się od głowy. To nie znaczy, że ona musi się psuć. To znaczy, że tam nastąpiły pewne dysfunkcje. Nie widzę na lewe oko, widzę na prawe i tyle. I dlatego, że widzę na prawe, to skręcam bardziej w prawo niż w lewo. I tak cała firma wtedy funkcjonuje. Więc te dysfunkcje trzeba wyłapać. No i trudno jest wyłapać te dysfunkcje, jak siedzi się cały czas w tym samym sosie. To ja bym to trochę chyba podsumował, wiesz? Ja tak z naszej rozmowy mam takie wnioski właśnie, że jak komuś z naszych widzów, przedsiębiorców wydaje się, że ma wszystko poukładane, to na pewno musi do ciebie zadzwonić, a przynajmniej napisać. Nie, to nie ma. Znaczy, nie znam firmy, w której wszystko jest poukładane. No właśnie. Ale jeśli komuś tak wydaje, to na pewno. Ja myślę, że osobiście byłem, nie wiem, w dobrych może i 100 firm różnych, na krótkie okresy i długie projekty. Nie ma firmy idealnie poukładanej. To po prostu nie istnieje. Świat to jest wymarzony świat. Nie ma takiego. No, ja bym chciał, żeby jednak firmy, z racji tego, że też stawiam na polskich przedsiębiorców, bo uważam, że naprawdę są wyjątkowi i świetni w swoim fachu, który mają często kilkanaście, kilkadziesiąt lat. To życzę, żeby byli na tyle otwarci, żeby chcieli po prostu pogrzebać trochę w tej firmie i żeby było im tak, jak jest firmą, od których już odchodzicie zazwyczaj po roku, a czasami i dłużej, w zależności jaka organizacja, z tego co wiem. Ale życzę, żeby jeszcze więcej osób pukało. Wiem, że macie ograniczoną ilość, którą możecie przyjąć i zrobić. Na rynku polskim tak. Natomiast posiłkujemy się jeszcze międzynarodowym zespołem, więc to tylko zależy od organizacji. Te, które rozwijają się, idą poza granicę, to wolałbym budować angielskojęzyczny zespół z taką miksturą ludzi. My Ci serdecznie dziękujemy za to, że w ogóle przyjąłeś zaproszenie, że chciałeś się podzielić swoim doświadczeniem, swoją wiedzą,
być może swoim zespołem To ja dla bardzo chętnych, dziękuję. więc naprawdę fajna dawka wiedzy i lekko przekazana, wiesz, Tak? bo często to są takie, wiesz, bardzo analityczne, ciężkie tematy nawet do posłuchania, Tak. a Tomka co chwilę widziałem tylko jak machał głową z niedowierzania po prostu o czym mówisz, Tak. co też jest fajne, bo część z widzów na pewno... Jeszcze nie widziała Tomka w tej roli. Tak, nie wiedziała Tomka w tej roli, ale pewnie też się łapali, tak? I wiesz, to co wybrzmiało i bardzo mi się podobało, co uwypukla taką rozmowę, że te 50 zł potrafi ważyć 15 milionów. Absolutnie. I to jest fajne, żebyśmy podkreślali, bo dzięki takim organizacjom jak wy mogą mieć chociażby 15 milionów w kieszeni, no więc... Okazuje się, że to jest dużo. Naprawdę dużo. To czasami stanowi to, co potrafimy zrobić pod warunkiem, że uda się nam zaangażować i to tak całościowo zespół, nie tylko jakiś tam wycinek, jeden dział w taki projekt, nazwijmy to projekt transformacji, to potrafi podnosić EBITDA o kilkanaście, kilkadziesiąt procent rok do roku. Jeśli oglądają nas korporacje, no, dodaj coś. A jak ktoś myśli, że istnieje coś lepszego niż cykl PDCA, to od lat 50. chyba. Jeżeli sobie przeanalizujemy wszystkie odstrzały od tego, co tam się stworzyło, łącznie z ISO, jakimiś modnymi tematami sprintów, dzisiaj Agile, to nie wiem, nazwijmy tam Six Sigma, po drodze Lean, wszędzie źródełko to jest tam. To jest źródło, to jest podstawa. Cała reszta to teraz się tylko zmieniamy brandę, nie? No lepiej się sprzedaje komuś tam. Słuchajcie, Bardzo dziękuję. linki i kierunki Jarka, jego biznesów wskażemy linkami poniżej. Będziecie mogli trafić do Jarka. Też na pewno na LinkedInie chętnie odpiszę, działa dosyć intensywnie, więc serdecznie zapraszamy. Jarek, Zapraszamy, bardzo dziękuję. Dziękujemy Dziękuję wam. serdecznie. Za mało powiedzieliście o was, bo ta wywiadownia to też potrafi zrobić cuda, więc tam też trzeba zajrzeć. zapraszamy. A jeszcze podsumowując, zrobiliśmy taki zjazd w tamtym roku, firmę, która już nie istnieje, tej pierwszej firmy konsultingowej, i zaprosiłem do Polski ludzi w zasadzie z całego świata, bo przyjechali i z Australii, i ze Stanów, tutaj z Europy niemalże zewsząd. I jedno z pytań, które im postawiliśmy, jak widzisz, Polska się zmieniła? Odsyłam do LinkedIn, chyba to na LinkedInie też publikowaliśmy, a jak nie, to też zaraz sprawdzę. Oni tam w którejś minucie, bodajże w drugiej, odpowiadają na to pytanie i mówią o Polsce. Mówią, jak Polskę widzi po 15 latach niebycia w Polsce, czy po 30 latach, czy po tam x latach, czy po 5 czy 10. Jak Polska się zmieniła oczami Czechów, Słowaków, Węgrów, Rosjan, Amerykanów, Australijczyków i tak dalej. To mamy rewelacyjnie. propozycję, jakbyś po Chętnie ci zamieszczeniu... podeślę. Właśnie, ale nawet Tak, po zamieszczeniu naszego odcinka, Tak. może przesłalibyście w komentarzu taki O, link do tego, bo proszę. to będzie genialne i będzie łatwo można połączyć odcinek z tą... Rewelacyjnie. Chętnie odeślemy. Tak, i chętnie podeślemy, więc obserwujcie Jarka, firmę, zapraszamy do kontaktu, jeśli czujecie, że potrzebujecie takiego wsparcia. Serdecznie dziękujemy, Jarek, Dzięki jeszcze raz. bardzo. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Czysta Super. przyjemność. Dzięki. Dzięki.